Oke, bahan-bahan yang pertama kita butuhkan baby oil. Lalu ada juga pewarna makanan, slime activator, dan clear glue. Tapi maaf ya, tadi karena video sebelumnya gagal, jadi aku udah tuangin tuh. Udah aku tuangin, makanya ada lemnya. Nah, gak apa-apa, lebih cepat kan? Terus kita buka juga yang satu lagi. Aku pakai 2 soalnya aku mau bagi jadi 2. Mau kasih 2 warna atau bagi 2. Pokoknya warna apa aja boleh sih. Di sini aku mau pakai warna merah rose karena aku suka sama warna merah. Emang ini wah, banyak banget ya. Ini lemnya ini murah, 4. Jadi aku pakai lem ini karena aku habis beli pakai yang aku beli ini harganya 8.000. Aku beli 2 jadi 16. Maaf, itu tumpah. Oke, itu berantakan tuh. Saya lap dulu ya. Oke, tapi tunggu sebentar, aku mau lap dulu ya. Oke, tunggu ya, bye bye. Udah selesai. Sekarang aku mau kasih apa ya? Udah semua. Kita aduk dulu sampai rata. Ini tadi jatuh. Nggak bisa diaduk sih. Kita kasih aja langsung pewarna makanan. Udah tadi kita buat. Aku buat dulu. Pertama kita kasih 3 tetes. 2 5 tetes saja, 6 aja deh. 7. Jadi biar pelangi, jadi bisa jadi kayak warna pelangi gitu. Wow, ini oh my god guys, kok itu orange, sini pink loh, orange kan, sini pink banget. Aku merasa aku mau di lantai aja habis ini deh. Kita duduk sampai rata. Tapi aku merasa udah cukup sih, pingin untuk teman satu lagi biar agak merah. This udah kan? Lihat kan di kamera gimana lucu. Aku ini buat sendiri guys, susah loh. Oke, berikutnya tuangin foam activator. Aku di sini mau pakai takaran sendok. Sendok aja dulu. Oh my god. Di bawahnya. Jadi aku pegang pakai tangan aja. Lebih mudah. Enggak deh, susah deh. Dari atas lagi. Lalu aduk sampai tuh udah mulai menggumpal. Lihat nggak sih gumbalannya? Bawah tuh. Gumpal cepat. Tuh cepet gumpal ya. Tapi kalau yang banyak harus banyak juga. Kasih slime ya. Tapi kita kasih perlahan dikit kita nih. Jangan ntar kayak kemarin sama kulit tadi itu keras banget. Kita tuangin sampai dia membersihkan wadah, sampai dia udah nggak lengket lagi di wadahnya. Itu dia akan hanya sedikit terus. Lalu buat sedikit namanya. Mana guys? Tumpah. Apa? Lalu aduk terus sampai rata. Soalnya susah, jadi harus tuh. Waduh, jadi depan permisa ya.
Ini kekurangan apa ya, sampai nggak mau jadi, males banget. Cuma dia mau jadi tuh males banget. Dan banyak banget tuh banyaknya. Nah emang anak-anaknya banyak. Nah yang kasih buat aku buat strawberry slide, dan baru sempat kali ini. Oke guys, kita buat sampai dia benar-benar rata. Oke, aku matiin dulu ya. Aku ini udah merasa cukup karena emang dia udah gak ada yang di tangan. Emang dia gak mau jadi udah main berkali-kali, makin keras bukannya makin bagus. Jadi sekarang udah aku selesai. Aku udah mau coba pakai tangan sih. Angkat kaki. Ini tangan aku lagi kotor, jadi aku suruh kamu kalian lihat aja dulu itunya. Kalau kalian suka ini, kalian nilai deh berapa deh 1 sampai 10 di komentar di bawah. Menurut aku ini 7 sih, nggak tahu bagus juga atau jelek. Kalau kalian misalnya 1 sampai 10 kalian tebak, kalian boleh kasih nilai berapapun, tulis di komentar di bawah. Oke, jangan lupa juga untuk subscribe, like, dan komen, dan klik tombol lonceng agar kalian dapat pengetahuan jika kita buat video. Lalu kita kasih baby oil, slime lagi. Oilnya kita kasih. Ini gede banget, jadi aku pakainya agak banyak ya sendiri. Aku turunin deh ke sini. Mati dulu ya. Ya ampun, susah banget sih megang cara sendiri. Halo, ini dia tutorial channel aku. Ini adalah jelly slime. Ya, kalian boleh tulis di komentar aku buat slime apa aja. Dan aku akan buat lebih banyak lagi, lebih jumbo slime-nya. Kalian komentar di bawah aku mau buat. Oke, maaf tadi ada gangguan sebentar. Ini adalah jelly slime yang mudah hancur kayak gini. Tuh, bisa jadiin jelly juga, Nutrigel. Kalau ditusuk sekali nih, aku tusuk ya, coba aja dikit ya. Tuh, ini nggak terlalu keras, tapi dia udah hancur bawahnya. Udah, ini kalau slime original itu bisa itu. Dan yang tadi itu ini adalah slime apa ya sih namanya? Aku lupa. Oh ya, aku ingat, ini adalah apple slime dan warnanya beda banget. Jauh lebih cerah ini guys. Bisa nggak berbeda aja jauh banget. Tapi aku lebih suka teksturnya, aku lebih suka ini karena ini original slime. Tuh, di original. Nggak lah, perbedaannya nggak. Ini tuh susah banget bertarik tuh. Nih ya, perbedaannya tuh saya bisa banget bedain karena aku udah satu slime. Tarik, tuh, panjang, bisa berkelit-kelit. Nah, kalau jelly slime, tuh, patah, tuh, lagi ulang ya. Kalau kalian nggak percaya nih, ini aku nggak diedit loh guys. Udah banget ketarik. Sementara juga patah gitu, lebih cepat dan lebih jelek sih. Aku lebih suka original slime, apalagi suaranya yang lebih keras dan teksturnya itu bagus original slime. Tapi warnanya aku lebih suka, kayaknya kalau masalah warna ya, warna aku lebih suka ini lah.
kan dia lebih mengorenkan. Apa sih? Oke, jangan lupa komen, like, dan subscribe. Dan kalian boleh komen yang ini nilainya berapa. Aku sempat tambahin di liter yang ini. Ini nilainya berapa? 1 sampai 10. Dan yang ini nilainya berapa? Di 1 sampai 10. Ini aku nilainya berapa ya? 9 deh. Kalau ini tuh aku dikasih nilai 7. Oke guys, jangan lupa komen juga sih. Aku harus buat slime apa lagi. Dan aku belum tahu sih cara buat slime activator. Kemarin itu aku beli. Dan ntar aku akan coba cek di YouTube cara membuat slime activator. Dan aku akan buat video pakai slime activator yang banyak banget dan cuma original slime demi kalian. Tapi please deh like di video di bawah ini. Kalau kalian mau tahu ini tuh aku kasih nama jelly strawberry slime. Nah kalau ini aku kasih nama apple slime. Oke teman-teman, bye bye. Selamat menonton video barunya lagi. Tunggu aku ya di video lagi. Mungkin aku bisa buat video ini itu yang pertama. Ini pertama aku buat video. Dan ntar yang terakhir aku akan buat video. Mungkin aku ntar besok aku akan buat video yang pas aku ntar Februari aku akan pulang ke Surabaya karena aku mau liburan. Jadi aku akan buat video sama teman aku, sepupu aku, seumuran sama aku. Bye bye. Next to my video. Bye bye. Ingat ya kataku tadi. Oke, kalian boleh coba di bawah cara yang aku tunjukkan. Bye bye.